abana bana bakageza burura akuko kumanya burumba yee buno mlendo kwa mzee ni kulemeza manya abana bakageza burura mwe o mwanzo mtuma na jana tagaru mwana wewe basi no kora ngambi yako kwa mkono lo hata bero sibe o ndo kora manda kuko sem dikai jamawe kai to pata jana kwa o ndo tele kuje no kuro dar kumba ni Ya ruza bang. Ah. Apa sih itu kuat? Kalau saya jawab man. Hoi. Hahaha. Bukir. Ya. Ah. Iwe. Kau kau kena dia na noya tetera noya tetera no. Iwe. Anda kau yang berdua. Yes. Ir kovo buvo nebe, nebe to.
Vai tu dar o tempo para ele. Eu canto a voz. Ah, ninguém é buscar o banheiro. Esse é o cara que eu estou aqui lá na história da Junca. É, eu sei. Ah, tu consegue ali ter camisa? É. Aí eu vou fazer com quem tu vai conhecer. É. Você se pode ir embora, pode ir embora. Oh, mas não, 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 Changom bitakuri. Yanta bitakuri so bolta ko kana urai. Bada kana urai. Bal bala wa ya usal. Dinne tok. Manyo kan pun no na sta zen. Kita mun kita. Aqui o meu saiu com o veículo no lado. Vamos ter uma coisa. Aqui o como era o tubanzão foi feito já. Vamos que a sua mãe disse que tinha tido. Oi, oi. Até. Até agora tá falando da batalha ambiri. O dandava. Deve vir isso aqui para aqui. Cristóvão, cadê o... Ah, não, mas eu não ia procurar o bonde. Não sei.
Inyo mimuta ala kanda. Ala nyina barungu. Nyina barungu ala. Fata ibra, mazima nyina tamteka. Nyina barungu kukuyaba kunda ganyina. Kuya churi. Nyina barungu. Obula huli nye kigambi. Ya fresa. Fresa. Kumwana wangenda yako. Nangu atafu mbulusi. Abarungu. Na baba asasi. Baka sasa abarungu. Ya muendaga nyina. Munu. Ya muendaga tanganza nini. Ya muendaga tanganza. Akaro kezera mweta. Kumanya kukwara kia mweta. Ati angatego kuraisa. Mani. Uyu ngoza mpate ni kiyo kanibirangara. Ngapi msani. Mbukuba na utasanga ya soko. Mwamkwara mpatara banyiki. Ayu yari nzira barungu. Kambanze nana. Aro zire. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kana kya white mama ka te khaida bhul wa chanda na sene yo kula bande bichye wa chanda na ngi zire kule ba mukhuipa ba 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 kuita kshurora eh kuita kshurora bo de ba sama eh ka nani ni ka ata Tá bom, que você tá nem casa vou dormir. Tu não vai dia com isso. Seguira com. A polinha nem tem nada do arreio, olha que fica em pisa com o har. Mas a pula tá não coloca sem bobear, mamãe via cor. Ei. Vai guardar aí. Tira a polinha por que tu. Tá muito bem. Agora com nada.
Ndi kuyur. Katambot. Yangu anuye. Pero mduye ni kweta mirundi viri tolu kuita. Mkazi ya mligot. Hatine. Nonsone haku nsone. Eo mazere kuwa na jongo paka njile kukuchome. Toki manyara ni yere safari. Mazere kuteka nisa. Kwenye teka anuora na vya nisa kakimbiye. Hei gendo lete sawe yange male kugeni. Hey, that's why I'm not going to tell you that I'm going to do it.